Skang the le Kchusoyang Isor no ni khaphang khakchangmo yaphaih ou, tma mi sing khe bo somoi bai jora kaham Kchusoyang Isor chung no mthoih ri ni, are mi Kchusoyang Isor mmung se chumari bai brom mai phlai ye tong thou. Tini abo khe uchih Isor ni kautma sa halaima are khaphang uaingsouhmo le, tini le chung simo dei khe Easter Sunday se, Resurrection Day. Jisu Khristo kthoi no mchem ye plái khe bahchamo kaukti sal se. Are mi no skang the le, aini khaphang khakchangmo no chubai ang la ou, bo Easter Sunday sal jora kaham chung maimo rao panda khe. Akhe taoh ha Kchusoyang Isor no pho bo somoi bai jora kaham chung no mthoih ri panda wo khakchangmo kau Kchusoyang Isor no pho ma sa ou. Phai di khe tini yo chung Isor ni kautma chung sa halaima le, Jisu Khristo le kthoi ya, himba kthang Isor se. Bo ni kautma no tui ye se tini yo bo khe Isor ni kautma chung sa halaima chung na. Skang the le chung bo no tui ye chung salaigra na, Jisu Khristo bung Kalbari kros wo biyag tong phuh wo, bung sathaohmo kautma no chung pore ye chung halaima chung khe na. Bible kautang chung pore lai na. Khupor kaham Johon bsung 19 ni tang 40. Jisu abo chobtoi manungpai khe sa ha, Taoh le pai ha, akhe bung bkhrouh bomkhlai ye bung rangma lathouhnang ha. Nai di ro chung mai ou Jisu Khristo bung chobtoi manungpai khe sa ou, Taoh le pai ha, are sa ou. Nai di bo kautma no tui ye, lainai Good Friday wo pho chung salai ha. Jisu Khristo tma panda wo taoh le pai ha, are sa mi. Bo ni kautma no chung salai ha. Are mi ro chung sima ang thaima sa ni chung le kmai si khe, ro chung sima le Jisu Khristo abo taoh le pai ha hing sapai khe, bung bini rangma no bung lathouhnang ou, ro chung nuh na. Are mi chung sima le kmai di, Jisu Khristo ni rangma no le keha pho lamai ya. Himba bung bsaoh se bung rangma lathouhnang se. Taoh le pai ha, are bung sa ou na. Abo sapai khe bung bsaoh se bini rangma no bung pai chori ou. Are mi chung sima le, bini rangma no, Jisu Khristo ni rangma no le keha pho lamai ya. Keha pho lamai ya, ma mi sing khe bo le Isor bsaoh se. Bo le 100% Isor, akhe 100% brouh se. Bini rangma no keha pho lamai ya. Himba bung bsaoh se, bung bini mission bung pura khe ha sing khe, taoh le pai ha, are sing khe bini rangma no la ye bung, bini rangma no bung cho. Bo no chung sima se. Akhe kroima ro chung sima, taoh le pai ha, sapai khe bung bini rangma no bung lathouhnang ou. Are mi chung sima, bo taoh le pai ha hingmo le kmai sing khe, bung bini mission se, raisi yaphang wo bung Mpha, Bsala akhe Pholakthar brao chounglai ye thir khemo mthaima se. Brouh mnusu rao pap khe thanngmo no tuikhouh nai panda le, Bsala Jisu se Kalbari kros wo ma thoi nai. Kalbari kros wo mungdali ri ye se, brouh rao ni pap no ma tuikhouh nai. Bodei khe brao choungsaopai tongmo ma no se, Jisu Khristo bosi saisi ni skang wo khe bung Kalbari kros wo thoi no, abo joto no bung pura khe ha. Amo no taoh le pai ha, are sa ou. Abo taoh le pai ha sapai khe kma Jisu Khristo ni samung ba, mane bini mission ba, thaoh ye tham de ha. Thaoh ye thanng ye ne. Aro jora ya Jisu Khristo ni mission le. Nai di chung sima, pap ni mthaima le tma sing khe thoima se ne. Thoima se. Abo thoima no mchem ma panda se Jisu Khristo ni mission tong pho. Abo kthoi no mchem ma. Yar no chung Bible pore khe chung mai ou, Jisu Khristo ni paithaohmo sutur le tma sing khe thoi naima se ne. Thoi naima se, abo thoi no mchem ma se Jisu Khristo ni paithaohmo sutur. Chung Bible kautang chung pore lai na. Dophaima Korinth bsung 15 ni tang 26. Bung mchem yag naima nangmo bini paithaohmo sutur le thoi yag naima se. Nai di ro chung srai khe chung nai ha. Bung mchem yag naima nangthaohmo bini paithaohmo sutur le kma sing khe thoi yag naima se. Yar mi chung sima le kma ni Jisu Khristo ni mission le bung Kalbari kros wo thoimo bai chouh ya. Abo taoh le pai ha hingmo bai khe bini mission pai tham ya khou. Himba abo le keha bung thehma ni samung no bung paimo ni kautma no bung sa se. Himba bini nangthaohmo ma le kthoi no bung mchem nai nang khou. Kthoi no mchem ye kplái khe bahcha nai nang khou. Abo dei khe no chung nuh ou, bung bare bare bung purthimbi tongnang phuh wo bung bai bai bung sa nang ou. Ale salthamma sal khe le kthang khe bahcha phi nai se. Ale kthang khe bahcha phi nai se hing ye bung bare bare bung sa ou. Nai di bung bodei khe sanangmo ni kautma Bible kautang khe chung pore lai na. Khupor kaham Johon bsung 22 ni tang 19. Jisu kau pherao ye sa ha, Nrao bo kuarenouh no sphái di, ang saltham ni bsing yo abo no bahchari phi nai. Nai di ro chung kma mai Jisu Khristo kma kau sa tong. Pharisai rao no bung samo ni thaima se bo. Nrao bo kuarenouh no sphái di, himba ang saltham ni bsing yo khe ang abo no tang snam ye tuisa phi nai. Nai di bo kautma no tui ye Pharisai rao le sa ou. Bo kuarenouh le bosi 20 bosi 60 nang tongmo, bo no buphai phi ye nung brekhe saltham ni bsing yo tang snam phi mai nai. Are Pharisai rao khe Jisu Khristo no sa ou. Bo se Jisu Khristo le kma no nai sa tong mi sing khe, kuarenouh no bung nai samo le bini bsaoh kuthe, bini bsaoh no bung le sa tong se. Nrao bo kuarenouh no buphai di, nai di chung sima. Jisu Khristo no sbo mthoi ni sing khe Pharisai rao no ne, aokchai rao no. Abo no nai se Jisu Khristo le sa tong se. Nrao bo kuarenouh no sphái di, nrao búthaih di, ang no nrao búthaih di. Arpho saltham ni bsing khe le bahcha phi nai se. Bodei khe se Jisu Khristo le salthar ni bsing yo khe kthoi no mchem ye bahchamo ni kautma no Jisu Khristo le bung purthimbi bung tongnang phuh wo bai bai bung sa ou. Yar mi chung sima le kma di, Jisu Khristo ni paithaoh bini mission le kthoi no mchemma se. Bodei khe chung Bible pore khe chung nuh ou, smai kchamo pho se Jisu Khristo kthoi no mchem ye bahchamo ni kautma chung Bible pore khe chung mai ou. Phai di, chung Bible kau tang pore ma chung khlai gana, Dayud raja le bodei khe sa ou, Kuarechamung lombor 16 ni tang 9 ni ching yo tang 10. Are ong mi, aini bkha le khakchang ou, aini khaphang wo tongthao ou, aini bsaoh pho krima kroi khe tong ou. Tma ong mi, nung ang no thoi para wo le hoih ya, akhe nini brouh kthar no pho phnuhnai ya, hakhor wo sau tongmo khe le. Nai di ro chung kma mai, Dayud raja samo ni kautma. Bung le sa ou, aini bkha le khakchang ou, aini bkha wo tongthao ou, aini bsaoh pho krima kroi khe tong ou. Tma ni baoh ye ang le thoiphi pho uchih bahcha nai, are hing ye bung le si mi se. Are mi se bung le sa tong ou, ang le khakchang ou, khaka ou, tma mi sing khe bung sa ou ne, nung ang no kthoi para wo le hoih ya, are sa ou. Ang no thoi para wo, mane thoimo thoimo khe no ang nung tui ya, himba nung ang no mthang sa phi nai se. Are se raja Dayud le sa tong ou. Ang le amo se khakchang ye tong ou, khaka ye tong ou, ang le thoiphi pho uchih thangsa phi nai se. Are se raja Dayud le sa ou. Akhe mangthoh phi ya, raja Dayud le Jisu Khristo ni kautma pho bo le sasao tong ou. Jisu Khristo le uchih thangsa phi nai se, kthoi no mchem ye bahcha phi nai se hingmo ni kautma pho se ro sa tong se. Dual prophecy se ro bung samo le. Ro chung pore khe chung mai ha ne, akhe nini brouh kthar no pho phnuhnai ya, hakhor wo sau tongmo khe le. Ro nini brouh kthar hingmo le Jisu Khristo no nai ye sa tong se. Mesia no nai ye sa tong se. Raja Dayud le Jisu Khristo no brouh kthar hing ye ro sa tongmo mthaima se. Ro chung mai ha, pore khe mai ha ne, brouh kthar no pho phnuhnai ya, hakhor wo sau tongmo khe le. Mane Jisu Khristo le uchih kthang khe bahcha phi nai se. Bo ni kautma no se raja Dayud le dual prophecy khe tong se. Yar mi chung sima le kma nai di, smai kcham pho chung nuh ou, tre tre pore khe chung mai ou chung, Hosea bsong sungdouhma ni tang noima, aro pore pho chung mai ou, saltham ni bsing yo khe kthoi no mchem ye bahchamo ni kautma, aro sasaohmo ma chung nuh ou. Amangthoh phi ya, Jisu Khristo le bodei khe sa ou, Mnusu bsala le Jona dei khe saltham hortham yakgu khe, abo a ni bsing yo tong ye saltham hortham wo khe, Jona abo a ni houhsing ni baihkhouh dei khe, Mnusu bsala pho saltham hortham khe kthoi no mchem ye bahcha nai se. Are se, Jisu Khristo le Jona bai khe bung bsaoh no thephai ye sa tong ou. Tma mi sing khe ang le bahcha phi nai se. Ang le kthoi no mchem ye bahcha phi nai se. Bini paithaohmo sutur le kmai se kthoi no mchemma se. Bo le kthang Isor se, thoi tong ya. Bodei khe se, smai kcham rao pho chung nuh ou, Jisu Khristo le salthamma sal wo khe kthoi no mchem ye bahcha phi nai se. Yar mi chung sima le kma nai di. Tai si yaphang wo bini sichu rao, Jisu Khristo ni sichu rao pho, akhe bung no ruhphreh tongnai broi rao pho no, bung thangnai hing ye bung sanamo kautma no muito la ya. Tma mi sing khe, keha pho kthoi no mchem ye bahchamo ni kroi khou. Yar mi se chung nuh ou ne, kaukti sal phuaing aidroih yo khe broi rao Jisu Khristo ni bsaoh no thao phu ni thanng ou. Arphuh wo angel rao bai khe tma kau sa ya, chung Bible kau tang chung pore lai gana. Luk bsong 24 ni tang 5. Arphuh brao kri yag ye ha wo klái khe, abo brouh rao abo broi rao no sa ha, Thang tongnaiha no tma ni kthoi ni dul wo rtuh ye ma tong? Nai di ro chung mai ou ne. Broi rao abo hakhor wo thanng ye Jisu Khristo ni mmang no nuh ya. Akhe ro chung nuh aro brouh knoi hing abo khe angel rao se. Brao bai khe a broi rao no sa ou, Tma kthang Isor no kthoi rao ni dul wo nrao rtuh ye ma tong? Are sa ou. Mami, chung khathoi tongmo Jisu Khristo le kthang se. Bo le kthang se. Mami bung no kthoi rao ni dul wo rtuhphi ma tong, hakhor wo kmami nrao rtuh ye ma tong, are hing ou. Yar mi chung sima le kma nai di, Jisu Khristo le kthang Isor se. Bung thoimo le kmai sing khe chini brouh mnusu ni pap no le mchem ye, hakhor wo bung phoh ye, akhe kthang khe bung bahcha, mchem se abo kthoi no mchem wo mthaima se. Yar mi chung sima le kma nai di, arphuh somoi yo, bo kthoi ni kthang khe bahchamo ni kautma rao no khathoi yagnai rao pho no tong ou. Abo le sbo hing sing khe, Saduki rao se. Saduki rao le sa ou, brouh le thoipaimo ni yakgu wo kthang khe bahchamo ma kroi, are sa ou. Bo se Pharisai rao le, brao le khathoi ou. Yar mi se chung sima nai di, arphuh ni saoh pho gbangma brouh rao Jisu Khristo no kthang khe bahcha mi ye khathoi ya. Khathoi ya. Yar mi se Sadhu Pol le bini chithi ma soi ou. Chung le bro mai sing khe, Dophaima Korinth bsong 15 ni tang 30 yo chung mai khe pore khe mai ou. Aro Sadhu Pol le bodei khe ma sa ou, Jisu Khristo le kthoi no mchem ye bo le kthang khe bahcha ha. Akhe kthang khe bahcha se, gbangma bung sakung ni bung tongnang ou. Akhe mangthaoh phi ya sichu rao bai pho bung nuh na ha, sichu 12 rao bai. Akhe mangthaoh phi ya khrouh rzaha thaoh ya ra brouh rao bai se, nouh nang ha, are sa. Akhe mangthaoh phi ya, paithaoh phuh khe, ang brouh chaiha bai pho se nouh nang ha Jisu Khristo le. Are se Sadhu Pol le sa tong ou. Tma mi sing khe chung nuh ne, Damaska thanngmo lama wo Sadhu Pol pho Jisu Khristo no nuh ou ne. Jisu Khristo bai khe salthang horthang nouh ri ou. Chung abo ni kautma chung samung boi rao pore khe chung mai ou. Yar mi chung sima le kmanai di, Jisu Khristo le kthang khe bung le bahcha ha. Bini paithaohmo sutur le kmai se thoinai mchetma se. Thoinai mche mi ye kthang khe bahchamo se bini paithaohmo sutur. Abo dei khe bung le, abo bini sutur no bung le mche mi bung le kplái khe bahcha ha. Bini mission mo no bung le successful khe ha. Emo chung Bible pore khe chung mai ou, Jisu Khristo le thoi ye thanngnai rao ni thaikra, are sa ou. Thoi ye thanngnai rao ni thaikra se, chung Bible kau tang chung pore na. Dophaima Korinth song songchra ni tang khol. Himba Khristo le gboigboima ni no sosa yag ha, bung le thoinai rao bsing ni bthai thaikra se ong ha. Ro chung srai khe mai ou. Himba Khristo le gboigboima ni no sosa yag ha. Bung no le sosa yag ha, bung no le mthang yag ha. Akhe abo thaohphi ya, bung le thoinai rao bsing ni bthai thaikra se ong ha. Thaikra se, kthang khe bahchanai rao bsing yo bung le thaikra se. Tma mi sing khe keha pho bahchamai ya khou. Keha pho kthoinai mchem ye bahchamai ni kroi kho brouh mnusu rao. Himba Jisu Khristo se abo samung no pura khe nang ou. Ye mi chini sima le kmanai chini asama tong ou. Chung pho bai le chung thoi nai. Himba chung le kthang khe chung bahcha phi nai se. Ermo no Sadhu Pol le bodei khe si ou, o thoimo ma nung kplái ongmo bro hing ou. O thoimo ma nini bisloi ba bro wo, chung bo le kau tang chung pore le na. Dophaima Korinth song songchra ni tang 24 chi yo chung mai khe chung tora pore khna na. Sasro wo soi yagmo kautma le pungphai nai sei, thoi yag naima no le nuh ye se mchempai yag ha. O thoi yag naima, nung kplái ongmo bro wo? O thoi yag naima, nini bisloi ha bro wo? Hing ro chung srai khe chung mai ou. Ro Sadhu Pol le bodei khe sa ou, thoi yag naima no le nuh ye se mchempai yag ha. Amo thaohphi ya, o thoi yag naima, nung kplái ongmo bro wo? O thoi yag naima, nini bisloi ha bro wo? Nai di ro chung sima, Jisu Khristo bung Kalbari kros wo thoi ye bung tuikhouhmo le tma hing sing khe, chung thoi tongmo no, chung norok wo klái chung thoi tongmo ma, thoimo wai ni ma se. Jisu Khristo chung no tuikhouhmo le thoimo wai ni ma se. Bo chung poila bo bini chini bsaoh bo chung jekho ma thoi kha nai se. Mami, pap ni mthaima le thoi naima se ne. Yar no panda se bo chini bsaoh le chung hala ma thoi ri kha nai. Bo se abo thoimo wai ni ma, norok wo thoimo ma no thoimo wai ni ma. Abo no se chung no tuikhouh se. Abo no chung no tuikhouh se, abo no chung Jisu Khristo no chung khathoinai rao le, chung le abo thoimo wai ni ma wo chung le thoi si ya. Mami Jisu Khristo de chung le kthang khe chung le bahcha ha. Bung thoi ye bahchamo dei khe se chung pho kthang khe chung bahcha nai se. Yar no ro chung mai ha nai Sadhu Pol le srai khe sa tong ha, o thoi yag naima, nung kplái ongmo bro? Thoi yag naima le mchem yagpai ha, nuh se ha, Jisu Khristo bai se nuhpai yag ha bo thoimo ma no le. Yar mi se ro chung pore khe mai ha, o thoi yag naima, nung kplái ongmo bro wo? O thoi yag naima, nini bisloi ha le bro wo? Mchem yagmo ni kautma no Sadhu Pol le sa tong ou. Amo thaohphi ya chung tora te pore khe na. O thoi yag naima, nini bisloi ha le pap se, akhe pap ni phaing le tuimungma se. Hing ro chung mai ou, Sadhu Pol le bodei khe sa ou, thoi yag naima ni bisloi ha le pap se, are sa ou. Hing ro chung sima, thoi yag naima ni bisloi ha le pap no ne. Pap ni mthaima wo se thoi yag naima le souhphai ou. Emo abo pap no khebu Jisu Khristo se mchem ha. Aro panda se o thoi yag naima, nung kplái ongmo bro wo, are Sadhu Pol le sa ou. Amo thaohphi ya ro chung tre keha chung mai ha. Akhe pap ni phaing le tuimungma se, Sadhu Pol le sa tong ou. Pap ni phaing le tma hing sing khe tuimungma se sa ou. Mami sing khe chung sima le nai di. Tuimungma Mousi ni deing yo rimo mthaima le, Kchusoyang Isor kau rimo mthai se, kthar se, abo le kaham se. Bo se brouh mnusu rao khe abo no tangsouhmai yamo panda se, tre chung no ma pap wo klái ri ou. Tre chung no pap wo klái ri ou. Pap wo se chung no dumsoi ye tinang wo tuimungma le. Mami, chung tangsouhmai yamo rao panda wo. Yar mi se Sadhu Pol le ro bodei khe srai khe sa ha, pap ni phaing le tuimungma se, hing sa ou. Pap ni phaing, pap no phaing bari ruh, bari khe chini pap no gbau ri ruh, gbau ri ruh khe nai le tuimungma se. Mami abo tuimungma khebu chung pura khe tangsouhmai rao panda wo. Are se Sadhu Pol le khe srai khe sa ou. Yar mi chung sima le khnai di, pap no chung no gbau ri naima le tuimungma se, are se Sadhu Pol le sa tong ou. Khe tre chung tola pore khe na. Himba Chubagra Jisu Khristo ni deing yo chung no kplái khe rinaiha Isor no hambai ma ri ou. Are Sadhu Pol le kma kau sa tong. Abo thoima no chung no kplái khe khe rinaiha le sbo, Kchusoyang Isor se, sbo ni deing yo, Jisu Khristo ni deing yo. Yar mi Kchusoyang Isor no hambai ma ri ou, khakchangmo kau Sadhu Pol le sa tong se. Jisu Khristo ni deing yo mami sing khe chung kplái khe mai ha. Abo thoima ma no, thoimo wai ni ma no chung le mchem mi, chung le kplái khe bahcha mi. Are mi khakchangma kau Kchusoyang Isor no ma sa ou, are ye Sadhu Pol le sa tong se. Are mi chung sima le tongnai di. Chung brouh mnusu rao le, chung waiha le ma thoi nai no, bo chini pap ni bsaoh chung thoi nai se. Himba chung le kthang khe chung le bahcha nai se. Jisu Khristo je rokom bung kthang khe bahcha di. Bung khe kthang khe bahchanai no bsing yo bung khe thaikra, poila bung se bahchanaima. Are mi chung sima le nai di, bo Easter Sunday le, chini bo panda bari nangthouhmo sal ktor sal se. Chung aro khe uaingsouh na, Christian ni sal ktor sal le kma. Ada khe chung Christmas sal. Chung Christmas sal wo se, Christian khathoinai rao tongthao cháthao khe chung betha, Kchusoyang Isor no baju ou. Akhe ma thohphi ya, Palm Sunday wo chung bajulai ou. Akhe Good Friday pho chung Jisu Khristo no baju ou. Bo se Easter Sunday wo khe chung khakamo kom khe se chung onglai thanng ou, chung Christian khathoinai rao. Bo se chung sima le nai di. Bo Easter Sunday se, Resurrection Day se, bo Jisu Khristo pap no mchem bahchamo se paithouh mission, successful mo le bo se. Bo se kthoi no mchemmo ma le, pap no mchemmo ma le bo se. Pap no mchem ye kthang khe bahchamo. Are mi chung sima le kmai di, Christian rao ni sal ktor sal le bo Easter Sunday se, Resurrection Day se. Kthoi no mchem ye kthang khe bahcha mi. Bo no chung si nai nang. Phai di khe taoh chung salaigra na. Chung brouh mnusu rao le mphuh wo chung kthang khe bahcha nai. Mani taoh jora pho keha pho chung bahcha ya khou na. Mphuh wo chung bahcha nai. Abo le chung rapture somoi khe chung kthang khe chung bahcha nai se. Sadhu Pol le srai khe sa ou, chung Bible pore khe chung mai ou. Dophaiha Thessalonika bsung sungbrima ni tang 16 chi yo tang 17. Aro pore khe chung mai ou. Jokhon Jisu Khristo chumui bai khe bung, chumui jora bung phaikhlai nai se. Angel rao bai khe Bible khorang suh ye bung brouh kthar rao no bung reingkhouh phai nai se. Bible khorang bai khe. Arphuh wo se je thoinai rao bahchanai poila le hing sa ou. Abo khe kthang tongnai khe bsaoh slái ye thanng nai. Bodei khe abo rapture ni somoi yo se brouh kthoi rao bahchanai hing sa ou. Are mi chung sima nai di, ang taoh se thoiphi thanng pho, ang waiha le bahchanai se. Ang kthang khe bahchanai se, Jisu Khristo no ang khathoimo panda wo, ang kthang khe sorgo broi no mo ang thanng tongnai panda wo, ang le kthang khe bahchanai se. Abo thohphi ya ro chung sima nai di, khathoi ya rao pho bahchanai se. Brouh mnusu le thoi ya. Chao chung mmang thoi thanngmo le bo chini mmang thoi ram se, chini phola le thoi ya. Chung bahchaphi nai se, Bible kau tang chung pore lai na. Khupor kaham Johon bsung sungma ni tang 28 chi yo tang 29. Joto hakhor wo tongnai rao bini khorang no khna yag nai ni jo le souhphai ye se tong ha. Akhe samung kaham tangnai rao le kthang khe bahchaphi nai sei. Akhe hamya tangnai rao le bahcha khe bichar wo klái nai sei, hing yagmo no lih tang yag di. Nai di, ro chung kma mai. Ro chung mai ou na. Je brouh khathoinai rao le ro chung mai ou, samung kaham tangnai rao le, brouh le sbo khathoinai rao le. Je brouh Jisu Khristo no khathoinai rao le, ba le kthang khe bahchaphi nai sei. Himba je brouh samung hamya tangnai rao, Jisu Khristo no khathoi ya rao le, brao le bahcha khe bichar wo klái nai sei. Are chung mai ou. Are mi chung sima le kmai di, khathoi ya rao pho bahchanai sei, bichar bo panda bahchanai brao khe. White throne judgment. Singkason kphoih ni bichar wo brao le bahchanai, aro bichar khe ou se brao norok wo ma thanng nai sei. Brao norok wo ma thanng nai se. Are mi brouh le thoi khe pai thanng ya. Himba bahchaphi nai se. Kthang ba kthang, chini bsaoh ba bsaoh, baing ba baing khe brouh le bahchaphi nai se. Abo thohphi ya Daniel pho no sasa ou, chung Bible kau tang chung pore na. Daniel bsung sungchinima ni tang 2. Akhe purthima ni hadori yo klái ye mutroi thanng tongnai pho, baohha khe jonom thangmo rangma mai ye, baohha khebu lachi ni yag naima wo brom kroima khe ye bahchanai. Ro chung mai le srai khe. Ro chung pore khe mai ha, purthimbi hadori yo klái ye mutroi thanng tongnai pho, baohha khe jonom thangmo rangma mai ye bahchanai hing na. Ha wo klái suh thoi thanngnai rao, phoh yag nai rao, sao yag nai rao phung thou. Bahchaphi nai se. Baohha khe bekhe bahchanai, jonom thangmo. Kchusoyang Isor bai pal khe tong smai le panda bahchanai. Tre keha khe kmai, ro chung pore khe mai ha. Baohha khebu lachi ni yag naima wo brom kroima khe bahchanai. Lachi ni yag naima se, norok wo klehma se baohha le. Mami Jisu Khristo no khathoi ya panda. Are mi chung sima le kmai di, brouh mnusu le bahchaphi nai se. Bahchaphi nai se. Nai di, Hindu sastro wo chung nai ya sing khe nuh ou, brao le sa ou, brouh le thoi khe uchih kthang khe se brouh purthimbi yo phaiphi ou. Brouh le thoi khe tini kthang khe le phai ya. Brouh le thoi khe bichar wo se bo bahchanai, je khathoinai rao khebu, Jisu Khristo bai pal khe tong smai le panda bahchanai. Akhe khathoi ya rao khe bichar bo panda se bahchanai. Ro purthimbi yo tre le jormo ong ya. Jormo ong ya. Bible chung no srai phung ou, brouh le tre le jormo ong ya. Are mi chung sima le kmai nai di, chung khathoinai rao le chung le kthang khe bahchaphi nai se. Bari khaka ye tongma se. Nai di, Bible wo chung no srai khe phung ou, sbo chung no kthang khe mthang nai, Phola Kthar se. Chung abo le btui pore khe chung mai si khe, Roma bsung 8 ni tang 7 yo tang 11, aro pore khe chung mai ou. Chung no mthangnaiha le sbo hing sing khe Phola Kthar se. Jisu Khristo no kthoi ni sosanaiha le sbo? Phola Kthar se. Abo dei khe se abo Phola Kthar se uchih chung chu khathoinai rao no pho, chung hakhor wo chung sao ye thanng pho, chung no bsaoh wa bsaoh bahai ma bahai khe chung no kthang khe tuisa nai se. Are mi chung si ong khe nai di, brouh mnusu le thoi ya. Brouh mnusu rao le bo chung thoi phi khe chung le kthang khe bahcha nai se. Norok wo klái thanng pho, thoi ye kroi kha khe kma thanng ya. Bo jonom jonom ni tong kosla tong khe tong khe mai tong se. Bo chini rangma le kma ye thanngmai ya. Kroi kha ong ye thanngmai ya. Are mi chung sima le nai di, brouh mnusu le bahcha nai, je khathoinai rao khebu kthang khe bahcha nai. Are mi Bible kautang khe pore se bai kautma no mthaoh naiha, chung Bible kautang chung pore na. Khupor Kaham Johon bsung 11 ni tang 25. Jisu bung no sa ha, Thoimo ni thangsa yagnaima bai rangma le ang se, ang no khathoinai brouh le bung thoi pho uchih thangphi nai. Jisu Khristo le tma kau sa tong? Thoimo ni thangsa yagnaima bai rangma le ang se. Thoimo bai uchih thangsa mani rangma le ang se. Je brouh ang no khathoinai le bung thoiphi pho bo le uchih thangphi nai. Are mi khupor kaham le bo se. Jisu Khristo no khathoinai rao le bo chini bsaoh chung thoiphi tha pho, chung le uchih kthang khe bahchaphi nai se. Bo se bung no khathoi rao le bo bini bsaoh thoiphi pho, bung uchih bahchaphi nang pho, bo le norok wo uchih thoiphi nai se. Thoimo wai ni ma bo le norok wo klái tongnai se. Bo se Jisu Khristo le sa tong se. Bo se Jisu Khristo no khathoinai rao le, bo le jonom kthang khe tongthao cháthao sorgo groi no mo tongnai panda khe se bo le bahcha nai. Tma mi sing khe Jisu Khristo se kthoi no mchem ha. Kthoi no mchem ye klái khe bahcha ha, are mi Jisu Khristo no khathoinai rao le kthoi no mchem painai rao tong ha. Bo no se chung si nai. Are mi khupor kaham sathouhmo kautma le kma? Je brouh Jisu Khristo no khathoinai rao le sorgo groi no mo kthang khe bahcha nai. Akhe je brouh khathoi ya rao khebu norok wo thoimo wai ni ma no klái tong. Bo se khupor kaham. Are mi tini no bo khe Isor ni kautma chung salaimo, gothe mo bai chámani tong khe Isor srabo kta tini. Khakchang.